Maayong hapon. Atong tudloan atong anak og trabaho sa pambukid. Kay para naa sila'y makatunan. Dili lang sa ingon nga sa sulod sa balay natutun-an, kundi sa mga trabahoon. Dili man sa ingon nga pugson, at least nakahibalo sila unsaon. Kay wata kahibalo pag abot sa panahon kung unsay ilahang padulngan, no? Bisan magpa-eskwelahon nato sila, pero mas maayo nang nay nahibal-an para napud sila matudlo sa umaabot nilang pamilya pohon. Di ba? Uban-uban man og bukid. Hala, uban ta kay para makakaton. Kursunada man pud kaayo. Mo testing ko no siya. Di at least nakatry. Kay mas maayo man ang kahibalo sa pang syudad, kahibalo pod sa pambukid. Kay lalaki baya, mo'y mobuhi sa pamilya, mo'y mo barog sa pamilya pohon.